sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga aldaw na mayong trabaho asin laog sa eskwela sa siyudad kang Naga, ngunya na Peña Francia Fiesta, iniluwas na kang LGU Naga. Naga City Police Office, mapasunod ning gun ban sa siyudad kang Naga, ngunya na Setyembre. Driver napaturog mientras na nagmamaneho, nahulog sa gilid kang tinampo sa Ocampo, Camarines Sur. Mga taga Metro Naga Water District pinapaimbitaran sa sangguniang panlunsod kang Naga. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Pag-arabutan kan mga nagdadayong paratyenda sa syudad ning Naga ngunya na Peña Francia Fiesta, liwat pinag-aandam kan Market Enterprise and Promotion Office kan syudad. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Ngunya na paabuto na Peña Francia Festival, bako lang mga deboto asin bisita ang pinaghahandaan, kundi pati naman ang mga paratinda na mapwesto sa kasentruhan ka syudad. Iyon naman ini ang pinag-uurulayan kang Market Enterprise and Promotions Office. Susuk kay Mr. Tali Pabinas, Market Supervisor kang MEPO, magkakaigwaning pagtiripon ang lokal na gobyerno kan Naga asin mga barangay na harani sa sentro arog kang Barangay Balatas, Peña Francia, Abella asin San Francisco. Sa meeting na ini, pag-uulayan ang mga kaipuhan gibuhon asin plano para sa mga paratinda kang syudad asin sa mga madayo. May pigrar pong committee baan City Hall tungkol po sa mga vendors. Ang chairman po kani si Sermon Florento. Kabaan co-chair niya po si Raynor na Rodriguez kan City Mayor's Office. Ini pong committee bang ini inisipigtawan assignment para mag-asikaso kan mga vendors na nakapalibot sa sentro. Kaya ngunyan pong sa August 29, may schedule po meeting kan mga kapitan. Kapitan nakapalibot sa sentro, ini pan Dinaga, Igualdad, Abella, San Francisco, kabali po ang Peña Francia, Balatas, si mga lugar po na may pipistuan kan mga vendors. Ini po ang pagpasunod ka ni, igwa po kitang ordinansang pinapasunod ang ordinansa pong 2014-052, ini po ni sunod kan mga reglamento tungkol sa pag-vendors pagpanahon ng kapistahan. Daiman mapupugulan ang bulos ka mga tao asin paratinda sa gilid kung may parada kung kaya kaipuhan na matauan ng pepwestuhan ang mga ini para daim magkaigwan ng malalang epekto sa trapiko. Dakul po pirmi iyan ang naging garo isyo pirmi na kung saan na pwesto. Kaya nga ni mapamiting para aputon may mga kapitan kung anong mga lugar sa endaan pwedeng pistuhan. Tangan di kita magkakurubol-gubol kan trapiko pag abot kan kapistahan. Pero po ang mga vendors po, pag panahon ng may parada, usually pigaalaw man yan. Kung may parada po kayo, talagang manggarong control ang tao. Pwede ang vendors magpwesto, pero pagkatapos kan parada, mahalit na ang mga vendors. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, pag-uulayan kang City Veterinary Office as in Market Enterprise and Promotions Office ang manungod sa mga karning pinagdadara sa Naga City People's Mall bilang pag-andam sa Peña Francia Fiesta. Inihulikan na monitor na insidente nin African swine fever sa Pili, Camarines Sur. Inaasahan ang pagdakol kan karning ititinda sa syudad ning Naga ngunya na paabuto na Peña Francia Fiesta. Kung kaya naka-alerto ang saindang opisina. May pamiting man sa aga ang City Vet tungkol po ni sa ESF manggaran nagaro pagpreparan ta mapista pati iilingon guro kung paano makontrolan tagaroan barita po sa Pili Iguana an sa Naga day mi artewad mayo paman may control point po gardoan sa may boundary iyan ang pig ulain ngunya ko ta kailang sa aga pig schedule today available sa tuwing City Vet. Padagos pa sa mga bareta sa paagi nin privileged speech sa sesyon regular kan sangguniang panglungsod kan Naga. Pinapaimbitaran ni Liga ng mga Barangay President Corazon Peñaflor ang mga opisyalis kang Metro Naga Water District para ipaliwanag subuot ang tunay na kamugtakan kan supply ning tubig sa syudad.
Dakol man subuot ang nagpapaabot sa saindaning reklamo sa kakulangan ng tubig inumon. Sinabi pa ni Liga ng mga Barangay President Peñaflor na makasupog subuot sa mga bisita kan Naga kung magkulang-kulang ang tubig sa panahon kan Peña Francia Fiesta. Sa aga maatubang man kay Mayor Nelson Ligacion ang mga taga-MNWD na susundanin sa rong press conference. Bilang presidente, asin representante kang diga ng mga barangay sa sanggunang panglunsod kang Naga. Maot ko pong ipaabot sa konseho ang pinapaabot na mga reklamo sa samuyang ng mga kapitan, digdi sa Naga. Darakan maluyang bulos nin tubig sa enterong syudad. Aral daw po may nagdudulog sa samuyang mga kapitan manunugod sa inaatubang tang krisis na ini sa tubig. Minsan ang tao kung may talaga kaya makaanto sa asarong aldaw na mayong pagkakan. Alagad sakita na ini mabuhay nin mayong mainom na tubig. Si mga maralaog sa trabaho nangangaipumanin pagkarigos dapat man may masulot na bado na nilaban asin marayan parong. Kaya po inahagad ko na tawanta inindoon ang pagkatubang kang krisis kang tubig sa satuyang syudad. Paputa ang manahamente kan nawasa o Metro Naga Water District. Para tawan kita ning linaw kung ano ang kuwasa kaining inaagiyantang pagtiyo sa tubig. Asin kung ano ang mga lakdang na pwedeng pagtarabangan para ini masolusyonan. Kung daita po ini tutungkusan ngunyan, posibleng mas malala pa ang satuyang sa puona, paabot na Peña Francia Fiesta. Inahasan ta ang dakol na bisita pag-abot kang September. Asin dara ka ini, mas dakol ang mga tao na magamit ng tubig. Mapapasupog kita sa mga bisita kung pareho o mas malalang sitwasyon ang sa indong ato bangon. Ninhuri po kay ni ma-move for the consideration of this august body to request the presence of the MNWD officials before the sanggunang panglungsod, the next regular session. Sa iba pang bareta, September 5 hasta September 22, ipapasunod sa syudad ng Naga ang gun ban o temporaryong pagsuspender kan permit to carry firearms outside residence. Andaman subuot na ipasunod ini kan Naga City Police Office. Sa lado kan sangguniang panlungsod, sinabi man ni City Councilor Omar Buenape na inaprubaran naman ang resolusyon para sa gun ban sa syudad sa panahon kan Peña Francia Fiesta na iyuman subuot ang pinagahagad kang Naga City Police Office. Itong pagsuspend kang permit to carry firearms outside of residence, naipasarta na yan si Satoy ang pagsuporta dyan sa sangguniang panlungsod. And ini-suporta duman sa nire-request man kang City Police Office kay Chief Philippine National Police na isuspend ang permit to carry firearms outside of residence sa periodong from September 5 to 22. Sa iba pang bareta, sa paagikan sa iyang social media account, pinagpaluwas na kan alkalde kang Naga ang mga aldaw asin petsa sa bulan kan Setyembre na mayong laog ang mga estudyante sa pribado asin pampublikong eskwelahan, pati naman ang laog sa trabaho kan mga empleyado sa gobyerno sa syudad, huli kan mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta. Sa paagi kan Executive Order Number 2024-018, Mayo subuot ning klase sa petsa 7 kan Setyembre, huli kang DRRM asin MAPE Exhibition Competition. September 13, Translasyon Procession hasta Setyembre 23, 2024 para sa Post Peña Francia Fiesta Day. Sa pagbabalik kang news break, driver na paturog mientras na nagmamaneho nahulog sa tinampo sa Ocampo, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga
Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta sa paagi kan pinagkondusir na sports summit kang nakalis na Sabado kung saan pinag-atindiran ini kan mga school heads as in sports officials sa Bilog na Naga. Para kay Mr. Renz Chavez, Sports Coordinator kang DepEd sa paagi kang sports summit na ini, naaraman ninda ang makaipuhan pang ayuson sa sistema kang sports sa syudad. Para padagos na mataawanin pagbisto ang mga atleta bako lang sa Bicol, kundi maging sa bilog na Pilipinas as in bilog na Kinaban. Importansya nito ay at least nalaman namin yung siyempre yung strength considering na ang Naga City, DepEd Naga City ay nagtupit sa palarong Bicol, and hoping kami na magkakaroon tayo na siyempre ng three-peat etc. for the next years.
ay nalaman namin yung strength, yung weaknesses at mga dapat pang kailangan sa sports na mabago at tawag dito kung ano pang mga kailangan. Sa satuyang police report, napaturog ang driver kang itom na pick-up na taga-barangay Santa Isabel, siyudad ning Iriga. Mientras na ini nagmamaneho asin yaon sa parte kan Poblacion West o Campo Camarines Sur. Ini ang nagluwas sa investigasyon kan PNP o Campo na nagresponde sa insidente pasado alas 4 nin hapon kan Sudma. Susog ki Police Corporal Joji Dukot, Assistant Police Community Affairs Development Unit kan Ocampo PNP. Nagsapo lang ng minor injuries ang driver asin kaibahan kaini na tulos man pinagdara sa ospital. Mayo man subuot sa impluwensya nin arak ang driver asin mayong ibang bihikulong nakasabatan antes ining mahulog sa gilid kan tinampo. Po sa initial investigation conducted po kang Ocampo MPS, nagkaigwa po, si driver po is nakaturog po siya na habang nagdadrive po siya duman sa pickup. Tapos po, after po kayo na nag-encroach po siya duman sa yung banyong tinampok. Then saka po siya na nag-crash po duman sa sa gilid kang rice mill po. Sa iba pang police report, suspek sa pagpabakal nin illegal na droga sa Naga asin duwang suspek na may kasong frustrated with homicide asin act of lasciviousness arestado kan Naga City Police Office. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sarong plastic sachet ng pinagtutubo din siya buang nabakal sa suspect na si alias Atoy, sarong driver, residente kang Doña Clara Concepcion Pequeña, siyudad kang Naga. Aper pa ini sa 7 sachet nin subot shabu na nakabugtak sa itom na coin purse, asin 2 pang sachet nin subot shabu na nakabugtak man sa brown wallet. Pinanginotan kang Police Station No. 2 ang nasabing drug bypass operation katuwang ang City Drug Enforcement Unit, CDEU kang Police Station No. 6, City Mobile Force Company and City Intelligence Unit sa pakikipagkoordinar sa PDEA Naga. Arestado man ka mga tauhan ni Police Major Alex Sumayo kang Police Station No. 3 ang akusadong si alias Joseph, construction worker kan Barangay Kalawag, siyudad kang Naga, huli sa kasong acts of lasciviousness na may piyansang 36,000 pesos. Nasa custody ni ngunyan kang Police Station No. 3. Attempted homicide man ang kaso kang senior citizen na si alias Jose, caretaker kang sarong property sa Barangay Carolina, siyudad kang Naga, na inaresto kang mga personal kang Police Station No. 4 sa pamamayo ni Police Major Antonio Per Jr. Ang suspect ang kaipuan makapagpiyansa ng 36,000 pesos para de mahaloy sa karsel. Nasa custody siya ngunyan kang Police Station No. 4 kang Naga City Police Office. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, nasa kustodiya na kan San Jose Municipal Police Station ang 26 anyos na si alias Randel, residente kan Barangay Telegrafo, San Jose, Camarines Sur, matapos maaresto sa anti-illegal drug bypass operation kan Subangi. Sarong sachet ning subot shabu ang nabakal sa kantidad na 500 pesos asin na-recover pa nin 2 plastic sachet nin pinagtutuburan shabu kang gibuhon ang mandatory body search. Pinagaandam na ang kasong isasangat sa suspect. Sa iba pang bareta, tulong M16 rifle, 243 na mga bala para sa 5.56 mm mga magazines asin iba pang kagamitan ang mga na-recover kan 49th Infantry Battalion matapos sindang magresponde sa impormasyon ng mga residente sa Barangay Matanglad, Piodoran, Albay. Kang nakalis na Domingo na subuot may 6 na armadong kalalakihan sa saindang barangay. Kaibaan kan Philippine Army ang kapulisan kan magduman sa lugar kung saan sinda napainkwentro. 10 minutos naghaloy si Riribayan ng putok sa pagultanan kan mga NPA asin tropa kan gobyerno. Mayong na-report na nalugadan sa Army asin PNP, mantang pinag-aarampa sa lado kan NPA na mga miyembro subuot kang Kumiting Larangan Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 5 kan Bicol Regional Party Committee.
Nagpasalamat man ang Philippine Army sa panagusubuot na pagtaonin impormasyon kan mga residentes sa nasabing barangay. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samayang official Facebook fan page asin i-hit ang subscribe button sa Samayang official YouTube channel. One Media TV 48 Naga tanganing permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Mark Mendoza asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist